Mga bata, tayo ay magsanay bumasa ng mga salitang may dalawang pantig. Bata, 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 bata. Bala, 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 bala. Baro, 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 baro. Bato, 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 bato. Baka, baka, baka. Baso, baso, baso. Bahay, bahay, bahay. Baboy, baboy, baboy. Bakod, bakod, bakod. Basa, basa, basa. Bali, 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 bali. Vapor, vapor, vapor. Basa, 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 basa. Bili, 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 bili. Bilog, bilog, bilog. Bolo, bolo, bolo. Bote, bote, bote. Bula, bula, bula. Buko, buko, buko. Buto, buto, buto. Bunga, bunga, bunga. Bukid, bukid, bukid. Busog, busog, busog. Bubog, bubog, bubog. Good job mga bata! Magkita tayong muli para sa ating susunod na aralin.